Ya, assalamualaikum dah. Wis pas. Wis. Lho lah ya anu mau. Apa? Ketok ora? Ketok weh, hop. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mas Menyok. Oke, kita kali ini kan coba memikat burung lagi menemukan pulut. Dan pulut kali ini kita pakai pulut gambak, pakai pulut tikus yang sudah dicampur dengan getah karet encer. Oke, bagaimana prosesnya kita eksekusi? Oke. Bisa tak? Apa ini? Apa yang mau? Kita pro. Wes. Bisa tolong pegang, Mas. Nek kembali nek. Sep. Wambu kan. Sudah biasa. Kita belajar. Iya. Ya iya toh. Oh, kamu itu nemen-nemen nih. Kadang semplah lah ya. Game kuat toh. Oh, laler pun Kuat ya. Langsung dia tangkap. masak kabeh. Kadang kan eneng mincok ngadeg barang lho. Ada tiga. Bisa itu. Dua. Ganggam. Bah, ares yuk mambu pesing-pesing. Kemarin mambu iki lho, Mbak. Aler iki lho. Kadang laler. Batang aler. Aku tak bersih ya barbare. Lar-lare tak gua. Iso ngubuk laler. Kapan aku ning iki lho.
Ini masak redup. Roy mambu. Lah, Ini ya. Lho. Dek engko malah anu lho, sing wolayak apa sikatan kok demen me. Ya. Iku oleh sikatan dhisik dhewe kok. Mesti ya. Repoti. Oke, kita tinggal cari tempatnya. Oke guys, dapat 2 poin.